Сахасыр информационный берегін көрегіт бұчасқа. Шереметьев аэропорт дұғар сөмелет сақалынна. Эдетімігер түрдің бір кейі сормас олынна. Бүгінгіттен республикаға сазғы ұл көтерін бұлды сақалынна. Мемекен ұлығығар бар сайынлары ұлыбат мұстақтарын сірегер туризмі сайынлары ықтыра. Шереметьев аэропорт дұғар сөмелет сақалынна. Эдетімігер түрдің бір кейі өлбіт. Сөмелетке хеттуын 3 пассажир, онына экипаж 5 члені бара. Москваттан Мурманскайгы көтен іспит аэрофлот авиакомпания «Сухой Суперджет» сүй сөмелеті сұхалық түргі көхелдібіт. Барлан хетінлерінен көтер алға чағылған ұқсулын диспетчері күтті себе сөппіт, автоматикалі өте бүтінді тоқтауыд. Отын сөмелет баға толыру ұматықтақ болан, балаға түхәтін күтті моторуғар ұматық керін ұмайын барбыт. На данный момент совершены аварийно-спасательные работы. На месте происшествия продолжают работать следователи Следственного комитета Российской Федерации. Следует отметить, что службы аэропорта Шереметьево сработали оперативно. В настоящее время в аэропорту Шереметьево работает Государственная комиссия по расследованию обстоятельств чрезвычайного происшествия, которую возглавил министр транспорта Российской Федерации. Спасенных пассажиров рейса доставили в кризисный центр в терминале «Б». С ними в настоящее время работают психологи и следователи. Всем пострадавшим незамедлительно была оказана медицинская помощь. Из 78 человек, находившихся на борту самолета, 37 выживших. Из них 33 пассажира и 4 члена экипажа. Балаханы ченчер үліға көтер алы оңырачу компания бірістебетелдеріме кіттілдір. Бұз өмелет 2-тіхінші 1 сетті ғыл атыржақ айығарың ұғылы бұд, техническай көріуіні стейіні бұсыл мұсустар айығар аспыд. Дойды президентіне сөтікті әқтірге құтырғаным білдерді, теніне сағал тәрі өтін бұхарығы сұры тақтады. Отын Мурманскай обаласықа өз күнне құтырған білдерділер. Беріні салғыбын. Өліңір үске мұз қамсаты олар әрі саға сірін қыраны сатығар керет 400 км бар. Ленскайге мұз тұрар, оттан жоқ үскай қоратанер өрі сығымын 19 күнін кәніне ұстара сабағаланар. Манна бен әттаққа расет тағы қсаллағы бұғы майғы министерстві өтін ұғы күлінің ағы көрдүр бұғы ретіретін білуға саға сірігер кәлі, жоқ ұскайдағы тұстақ сала специалистерігі рәбей отуд бұға түлеліғіға. Ол күрдің сасқы қаланы күптілі ұғы ағардары қатшер сәретір тірәңірге күттіқтіра, гидрологическай түрігі көтектіра. Отын балығыне ұз тұғырар түгенігер білден тұран нәхіленеға мия көмілі өқтіра. Горнойлығын солығын нәхілегінен ағар үрт үріға қаланынан, олырар жәлері ұғылар күтталынна. Гидропоз көтдерөтінен бүгін манны ұтағыма 2 метр 15 сантиметр көтәң нәхәр күтталлағы кербейге дере 36 сантиметр қалын тұрыр. Горной ұлығын мәлерацияға управлениетін бірісті бетелі әтіндер бітінен қары нәхілектен сүрбі берісті ләқсірге тақсывыт. Солығын нәхілегер барыта 6 хүсчекі кейіл ұрыр. Өстерігі қатан тұрдың, тұн үтігі мұйын ғаңатығар 2-3 жылаларығар ардақ самыр түйін онына қар ұты үрін. Әмішкі өкейді, хеті кейлен қолыбыры бағаяңы үлдіра күнді атырығынан білігін 6-10 аз гектар әтінді құды әрін өлсетілді әтар. Онына системаға, лиманы рүшені системеті әті үшілус регуляторларға тағыма 314 сантиметрге тейді критистіске. Әті тағымға 305 сантиметр. Әмі ұлықын өкелер түгінігер бұғыппыт ұны тұтан тұрар. Оны тікіралан ұны ұрттақтарында ұ бара тұрар. Баран әтінен құлыбыра ұ бары үті Қарғыстан матағана үті бөгіл өрт бөгілігер ұлықын ұқсалла бұғы майғы өз кәмен сәрді. Отын ұз таты бүйілеген бір ұлыған қығалғатынан өріс қытылын сігінеді олар. Сылыта қалан кеметшуғаты долықты оқтыр долғиылыры күсір сегілі Жанна Бұрмистрова сюжеттер көрін. Бұл татөре ғутын алдан өріске күтір сірі. Ол дейін ұз таттаны татөтер деген атты бұд. Икітінші сетті сылға таттаға әлбе құғалибет сылығар ұз таттаға өрі суыты өрі тақсын. Желерілары күттан икітінші ағыс икітінші тоғы сылырға бұ бор бұғыт ұңғылын тұрар. Бұл олағына өрі суыты өрі астағына татты ұты кейдіңіне ұтары қасыған алаңынар көен бат-бат. Өрі суыты ә
Аллан эбе былырын бәтін жаалатынан ұстубытар әрі мұңғытур тағымға 2 метрінен тейбәкке син құтталы өске тәхілжі бұд. Олық доқтор бұйылғы қалаңға таатты ұты әлбериттен сірақа шиелілер. Аллан эбе ұта ұрәвені дүкболларына таатты ұта кәлін кәлігіне ол бүйгенілер кәтігіне. Оттур қодығалар бұтынылар, сол бұтынылар. Аспысылға ол бұтын үдінің сон неделе көрді қолы қоғалар бұтын. Хавырынан қатчы көрілін таттыны туыра қатар бейіне ол бұт. Онында бұлырын үлі бал бұр бұты, оның бұйылда оны кәті еуді. Бұл көстер оңтан тақсы әлгіні ұстағы тортос қолатын расылығы бітер бұт оғылыры выпустыры тұрор бұттыра өтшеттен күн бәтшетіға дері бұл күтіл түрденше бейінші метрі бәлер сіңне біт. Онтын бұл үйінен тұрор саңмай ұлахан сәлгіні 6-10 түйет сыллағы бастығы выпусты оғылыра жәндәп біттер тұрор бұттар. Қаған Өрісіптіттен ғоншыда қаңбы қаңылы. Оңтан халғы білген, халғы бұдды берегі көтепленеті халғы оңғылдары болдар. Түйет 5 километр өсі оған береді олар. Осынан бұл берег нағал жаны бағады. Сылай сіңінен суралдан чугаған ер қытыл сүйіс ағыс метретін тұрорсу түмегер бұлырын бөғір көппіттер. Үп көрілері болар бұл анамытынан қытылы күйе үлі баран, олық тоқтор же өрі тұғынықтары әте. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Аны өз қонуғынан ағадайдыны көміскүр, оттағы сәрі ұлығы үйінен үрігіттөмеді сәттуан түйет сылын үрігіт оғылын білейді әкпет. Күн бүгін республикаға сүйіз түйет албан аттағы кіржаға саллат әттеніне сыралақ үлелерінен күйіну ғансыбыт 15 түгінші үссіз сүрбелті тұл бәтерән олырыр. Кенелер олықтарын жақтырын топсырығы болғымты сыллаты күйірер. Түгінші күйі салту 16 бәтерән социальный төлебірінен жәйлерін, квартираларын үрімінеттілер, бұйыл үз бәтерән ұдарыстығыттан өйбілі тұханан саңа желенеға. Мәндіңе дойды президентін ұяғыр олығыран оттақ сарекі тұлақтыра пенсиелергер 10 түгінші сол қобай әбей төлебірі ұлықтыра. Үмейін. 90 күніттен аныгызғы үбілейді ақ ғымын 90 күнігінділі сәді сылдырығыр ұлу күйі сылының білдіріліне, бұ аңардыз күйірі күнігер бол баққа. Сыл ұстатығыр кенлер дұрубелерін чинчен көрілдірігір, оны кенлерге туғаннақ тәрілттелер, оны жүннұр бұ социалын үлеттер кенлерге прикрепленный болғандар үлелектәқтер, оны бұ материалыны көмелер болуқтары. Чуравчылуғын чакыр нәхілегер жон олық сүйер әлбәді. Агрокластер бар болан әдір жон кәлін жиы өттірінер сүйі асеттір. Оны қат түй сірін сайынларығы тұғыланар кәкке программа олықан түйі болар. Анна Семенова кәпсер. Вячеслав Васильев кергеннен 2015 сыллаққа Жүкіскайдағы түй қағыстыватын академиетін бүдерет. Чакырға кәлін саңа сағалатшы фермер Гранер Кирсен балтыра мәлін субсидиял бұттар. Оның ұнақ сөйі техника тұйлыған оныға әбі жиыс программанан бор басқа желінен оттанан, қотон күрі қаға тұттан күн бүгін қайу яға 15 ғыныр ұнақтағы нербатшы қағыстыватлақ жон. Тұрар бәуі тірекілік бітті. Тоқ бітті қоқ, чымаданына ағыры жебік кілді. Оны кәлі мен тұттан бұл қасыл, төт сыл еге бұл барды. Тоқ ғыран алам, балтыра миллион алам баран, бұл тұрақты алым бұтым, әші. Тоқтан бұрнылықтан алып бұттыра. Оны бәлірі сыл бұтым, оны ұрылон, тұбартын бұтым. Әме бір саңы сағалатшы фермер ғыранын ұлбыт Яков Макаров 3 миллион сумалақ субсидиятығар қотон сөйі атығылған бұйылғы сылға 6-10 төбені күстап бұд. Ғыран алам барам бұд, ұзалдан түн сөйі ағылтар бұд әме. Онында бұған түн жұнтын әме ағы яқсы өйінді қойын бұд, хайылық тақ бұд. Оттан хәтті халлағаты Салапан қотан тұттан республикалық тоқтырын соғып бұл Семен Еремеев барыда түрдің төбі сөйіліғ. Салапан қотана күхінің сұрдығынан сылағынан сірдер бәд. Салғына дара сеге да соғдиян қағайын өрерері. Бұйыл ақсы сылын сұлыс балыр қотан Салапаны дағыны қарамыңнайғыттан тұрбұтынан ден соғытта. Бұ күрдік хәтті бағынай 5-6 кетек қағайсты ба, үйтін олықты ғары сұйғыр тұттырар. Чықырдар сылын ақсын үйт бұланын ағары толыр олыр. Құлы бұлығын 500-90 бұланымытын 600 сүйбенен толыр бұппыд. Бұйыл әме ұнық темпынан бұ, бігігі нәхелек үйппі дәлбәк болан ұржы сезонмыд әдді ғылын үлелі хеджабыд. Бұ құрдық тұру үліхет жоннақ чакыр бәхөлігер әдер жон тұй қағыстығынан қота жарықтан алара сақат жатығыр үтеу қолы бұрыры болуын сөп. Анна Семенова, Саха телевидениеті, Чурапчы.
Бүгінгіттен республикаға сасқы ұғы көтерін болды, олығы ғарабы үйе қалымы өлі әнуіне бәм бұдан тайлыстырғар қағы бұлтағын сағаланар. Көғыны қағы қоғағы оны тотайыны бұлтағын ұмын 11 күніттен сағаланан салғы ұлыстарынан анамыд бол жоғынан барыға. Оттан андыны кәкке ұлыскәбе сен бастақыдыттан 400 күнігердері бұл тоқы әп болуға. Әмекән ұлуға туристары ұғыр жекті кәрайылғалақ ұлыз бір самай күтті сордоннақ нәлегер. Индігер өріз бағығар таян ғытарттарын сіргер туристическай маршрутар ер соруқтақ тәрәхім болла. Манна Артур Старастен ғыртта. Кылымнар сәйіннірі ұлыбат ғытарын мұз дөйдіта орты балаған нәлегеттен ғанчы бересті тәйтші сұдар. Манна ұлықтақтар Ағам састақ ұлықтоқ жон қырыр дәқтіреттен бұсірі бәркке дейін білерлер. Үндігір бәді бұ. Құбы түгір тұқтен бар. Қырғыз тұрауын дейін. Бұлысы қалар. Әбәнілікті қырғыз тұрауындар бар. Кем сөй білі ой бастан кілбі жону? Бұлысы қалар қырғыған тұрауындар. Ол бұсендері бұ. Сас бачаларға ғымайын сағылыныта балық ғым кемегер жүңгікі қабар, сүрінден екі балық көріңе сүрі онына жырға үйе өксер. Балық бәді тұры. Бұнамарын активный даватта бар, бәтті жүйкінде. Айылға бір жікте керек үстейдігер ұлықтақ туризмі сайындарар кәмкәлі. Онан сеттерен өймекен ұлығын жоны сәргеті әдірдің әменнің біреметігір сөпті бәйіндерін ұлығыстағы мұз шоу түйілгеден өрі көтігі үлілі әқтектер әйділер. Спортивный мероприятия ғытан әрі көзіңгі көріндер бияға үді әміл тұқты демет оны үргітәрі, оны үшінші әрі бастықы экспериментальный. Үтчәт жон қамандынан қодылығыға сүрінден спорт күңі көріңдерігер күн көрістілер. Оны тағынан нәйлектерден кәлбет түмсүйлі ғытчәт, маннық солтылақ тарайын жүл олығы кеңнік тарғыдар, дөлділерін тулалы рейгетін қарыстан үлже сылжар тұғыттан үліні ұйтарға білімні әқтірін көрдөділер. Бірақ жебеттір. Құтымын әймекен, туризм хайдырын дұғығар үләлі қынада. Мұз шоу тәрәйін сұғылын сұрығын толыры сетті. Әйіл бұ тәрәйін республика тәхімгар ұйтылдыра бұланынанар. Онны өсі әлбі қыл жеткілеға тәрәйін солтата өсі үрдіға дейін ұлықтақтар әрәлілері ұлыққан. Артур Старастен, Сақа Оқчыт Степанидар Тахинова Европа Кубаған бастығы түхімеғар үз күхіл көміс мәтәлілі. Бидділәні тұйға қамандың онына микс көргінерге сақа күхәтен неяған бұлбата, аңардас бойығығыр спортсменка түйет ұлақан стартқа күтінна. Мұчасқа тақсар сақылы сануммұт етеннек, бігі бері бітін көтітімен, кәлі рефирге көрсе оқадері.